Qhov no ces kuj yog hais tias ua toj daim video thib ib, daim no ces yog daim thib ob. Thaum uas peb muab cov kua xab npum ntawd nchuav tas rau daim mej phim ces peb yuav tau tos li 40 nas this mus rau 1 xuab moos yom, kom lub xab npum no nws khov tso. Thaum peb tos txog li lub sij hawm no nws khov lawm no ces peb mam li muab coj los dawj saib seb nws zoo nkauj npaum li cas. No ces nws khov ces yuav tau lub zoo nkauj li no na. Yog hais tias nej ua tau xab npum muaj khun nab phaj ces nws yuav khov tau zoo nkauj li no. Yog hais tias nej ua lub xab npum uas nws tsis muaj khun nab phaj no ces thaum nej dawj no ces yuav ua ib lub muag muag ces thaum nej dawj no ces nej yuav dawj tau lub tsis zoo nkauj na. Qhov no ces lub xab npum uas ua tau tias nws muaj khun nab phaj zoo no ces thiaj li dawj tau zoo nkauj li no yom. Raws nraim li nej pom no nws yuav muaj cov hmoov kub ci ci nyob hauv no. Yog thaum koj ntxuav muag lawm nws yuav pab tau rau koj lub ntsej muag kom hais tias dawb mos zuj zus tuaj, cov hmoov kub no nws yuav mus ntxuav na yom, kom yus lub ntsej muag dawb mos zuj zus tuaj, ntxuav cov hiav ntawd tawm thiab ntxuav tej niag yus tiv tshav ua rau yus dub dub ntawd tawm ntawm yus lub ntsej muag ntawd mus. Lub no ces zoo nkauj li no na. Yog hais tias leej twg nyiam los kuj noog laib, leej twg xav yuav li ib ob lub mus siv no los kuv kuj muaj muag thiab yom. Yog leej twg xav tau no los kuj sau ntawv los yog hu rau kuv tus lej xov tooj 02092543253, kuv kuj muaj xa rau nej thiab. Cov no ces ua tau zoo nkauj li no. Thaum nej ua laib li no lawm no ces nej xav kom nws zoo nkauj tas li thiab nws khaws txoj kev tsw qab no yom, nws khaws tus ntxhiab tsw qab no cia no ces nej yuav tau muab ib daim hnab yas yom, ib daim hnab no coj los qhwv. Cov hnab no ces kuv muab cov hnab uas peb qhwv qhwv zaub mov xwb yom, coj los qhwv ces koj muab qhwv ces nws yeej nplaum zoo nkauj li no. Muab qhwv no cia ces txog thaum koj yuav siv no ces koj muab coj los qhib siv ces nws thiaj li tseem hais tias tus ntxhiab tsw qab ntawd nws yuav tsis tau dua thiab nws yuav tsis paug dab tsi na yom, nws yuav zoo nkauj li no rau yus siv xwb. Tus xuj no ces yog ib tug xuj hais tias siv ces siv tau zoo tshaj plaws li thiab muag los kuv kuj ua muag thiab yom. Ua muag los yeej hais tias ua muag zoo, tau muag zoo tshaj plaws thiab ces yog hais tias leej twg ho nyiam thiab no los kuj coj tus xuj no mus ua siv rau nej lub ntsej muag mus pab rau nej tus kheej thiab. No ces zoo nkauj tas zog li no na, nws tau tus xim zoo nkauj tshiab tshiab li no ces yog thaum peb nyuam qhuav laib ces nws yog tus xim tshiab tshiab no. Tab sis xim tham ma xaj ces koj muab cia pab mam li ib hnub ob hnub ntawd ces tus xim no nws yuav nphob zog. Nws nphob zog tab sis tsis txhob poob siab, nws tsis muaj qhov ntxeej tau yus ntsej muag yom. Nws tsuas zoo li tej nplooj qhua, tej nplooj tshuaj, yus mus de nuj ntsuab ces koj coj los ziab ua tshuaj qhua no ces nws yuav tuag xim tab sis siv ces tseem zoo li qub yom. Cov no ces tab tom yuav ua ntim xa mus rau cov luj qhab lawv ib txwm siv thiab, ces yuav ntim xa mus rau lawv siv. No ces puav leej ua tau zoo nkauj li no yom. Cov no ces cov yuav xa mus rau lawv siv thiab coj mus rau cov tuam thas lawv muag thiab. Yog tias nej nyiam no los kuj coj xuj no coj mus ua siv, siv zoo lawm nej kuj xam maj coj mus ua vib xav xib xwm thiab yom. No kuv kuj ua tsaug rau nej cov txhua leej txhua tus nej pab caum saib kuv thaum pib los txog thaum xaus no thiab ces thov nej kuj pab txhawb dej siab rau kuv thiab, pab nias lub pob caum kuv thiab, kom like pub rau kuv thiab. Yog li ntawd, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Qhov twg nej tsis nkag siab los nej kuj comment noog rau kuv tau thiab yom. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua daim video tom ntej no.